Abonnez-vous et cliquez aussi sur la petite cloche de notification pour ne rien rater de nos prochaines vidéos. N'oubliez pas de partager aussi la vidéo et de la liker. Esɔ ye ame ɖe wɔna dɔ le beria le fu ye va yɔm be a be le si be masɔmasɔ vi ɖe le va ŋdeke ya nene be masɔmasɔ ka ye o be le si be wo miatɔ ɖe wo convoqué miatɔ ɖe. Miatɔ nyakadzɔ la wo convoqué le yewo gbɔ. Convoqué le yewo gbɔ. Wa wokpɔ be gake me be yɔm wa le kɔndzi le ame ɖe gbɔ le funu. Amea tsã fiafiwo va dze zã wa me. Le aƒe me. Le aƒe me wodze veve ŋutɔ, wodze veve ɖe, donc wole dzi hu ne wa do ne wa sɔ dɔ ne. Ale tsɔ kpe ɖe tsɔ ate fi ma gbe. Donc mato nyateƒe nɔ wa esɔ abe journée a ntsaka le ɖeka dzi ŋuti fi ɖe tɔ, donc ɖeka dzi agblɔ nya kpa eva va ŋlɔ be ŋlɔ be franchement ke ɖeka dzi ayɔm to na be nuwo lea ŋlɔ be, sinon ma ke trɔ yɔe abia se bena ɖe me ke ye woyɔ game ma, parce que le yɔm si be gandrewo. Miatɔ kan woyɔ va woyɔ kɔ fi le wo gbɔ ma. Gandrewo be la se ŋkɔa. Ma se ŋkɔ gba nye ŋgba ke dzo le amewo tsã gbɔ kpa va ŋlɔ be. Donc ma gblɔ be ga enua le si be ƒo si be ga 20 nene ke ŋgba ame bu trɔ yɔm be ah be Ferdinand le yewo gbɔ. Le gbɔ. Ye be nya wa bon be est ce que la teŋ akpɔ ŋke ŋuti yo ma ŋke dzɔ efunu va le gblɔ be ewɔna be yɔ minista ɖewo be nyi pastor be nyi fiafi kutɔwo ye be o enya wa ya ye be o enya ne nya wa ya o ame ɖeka yɔ me ŋke wɔ ye nya wa ŋgba va yi funu o le zi nua gɔme bon ye ŋva tɔ aƒetɔ Adedze dzidzi vɔa aƒetɔ Adedze mulo. Menɔ tua me. Eyi mɔ dzi. Bon ye ŋva trɔ va yɔ ame bu le bia se bena ɖe enu ke dzɔ ɖo Ferdinand dzi ye wova va yɔe le ye funu ame va le to nam be enya wa ŋuti ye be pastor be wɔ nu ya ɖe le ewɔ vidéo ɖe ye be yɔ ame ɖewo be ŋkɔ ye be yan bɔ bon plainte, est ce que ame ɖe va déposer plainte le kea? Donc ayi ame. Lale kaba me ko ŋkɔ be yɔ de. Ame ɖe va déposer plainte bon ye be le to nam be bon be Togo mi le be ma te ƒo nu ƒo sugbɔ wa ne ŋdzia míate ŋu do go le afi ɖe ye míakasi nyuie ɖe bon le sese nua ye nke ŋva le sea ele si be nya yi procureur gbɔ va ame ke sɔ nya so yi procureur gbɔ fifia ye procureur tsã va na sɔdzɔwo le yɔ Ferdinand fifia minyɔ minya meke va yi sama nyawa le funu meke yi o wa ne mato nyateƒea enu ke nya le nya ŋuti nye bena aƒetɔ Adedze ya eyɔm be míadzra nya ɖo. Egɔme ye ma kpa dza nya ma wɔ nya tsɔ ekɔ fie nya na mi donc ye ma gata porter plainte kan mele possible. Mele possible o, donc nye nya me ke va wɔ nene be nuɔ fifi o ne ma to. Able mɔ dzi le fi o. Et puis nya ɖewo le nu nya gbɔgblɔ wa. La dzagɔ dza. La va dzagɔ. Et puis ame ɖewo la va be bon enya alekea omumɔnu dze ŋuti leke o. Wa ne ma to nyateƒea nya ke ɖeka dze agblɔ na me kpe nyi be procureur sɔ nya sɔ na. Beritɔ be. Beritɔ be ne convoqué amewo. Ferdinand ne yo. Donc ame ke yɔ procureur fifia. Ye. O parce que le bi c'est est-ce que plainte de lia. Est-ce que ame ɖe va. Yo sa me ŋkɔa. Ebe ŋkpɔ wa procureur yi wa ame ke yi procureur gbɔ fifia. Ye kpe mi ŋkpɔ nyɔ. Wa leke nuwo le ɖo wa. Ne míato nyateƒea Jacob. Ɔkɔ be gaɖomea. Aƒe nyawo la dzɔ. Ole se nɔ gɔmea. Va nya leke ola gblɔ nya ɖo. Ye ŋuti nke ŋdzi ma gblɔ. Ame kowo wole gblɔm be wo Ferdinand dzagɔ ɖo yewo dzia. Mi ɖe kuku. Ole se nɔ gɔmea. Mi le do eƒea be nuwuwo wa. Ba tɔ be wola lé ame le ƒe be wu nuwu ya lekea. Medame dzi o. Medame dzi o. Meɖe fi o. Ame nya ka dɔ ya ko nye. Ta mi ɖe kuku. Ye ŋuti le gblɔ nye nya ame ke le ŋgbo dome o. Wa sese nu enyi be procureur ye. Wa ame ke yi procureur gbɔ fifia. Va porter plainte. Va porter plainte. Mi nya ame ke porter plainte o. Parce que ame ko le funu wo be wo ŋkpɔ ya yewo ŋkpɔ ame ko wo ŋkpɔ ame ɖeke be ŋkɔ. Wa procureur ye yɔ yewo be yewo ne auditionner. Yale ke wo keke dzo wa tsi funa ke nu keke gbe o. Bo mi ba ese bo joel gacha wole yɔ etsa. Ya. Kple miame nɔvi ɖeka tsa wo ame 9 ya tsɔ kple Ferdinand tia ma ɖe. Enya me ɖe emɔ ɖe betsɔ le yi me ma wa. Yewa okpɔ be ne la nyɔa ɖe. Oui. Si be ame kewo le presse wo be ŋkɔa. Enya yawo ɖo la si te ŋɖekɛ ya. Ne woa se nua gɔme gobi. Me ke porter plainte o. So kuɖo Ferdinand kuɖo Joël Lega kuɖo kuwɔnu ŋuti o. Kuwɔnu ŋuti o. Ɛhɛn. Wo ne ku nya me. Ne woa kpɔ be na ɖe nuke tutu dzɔ. Ye wo va le yɔ wo le funu o le kodzo me o. Ye nuke dzɔ ye wo mete ŋu tati Ferdinand Etsɔe va yi o. etsɔe wɔn o. Yi ke tsi gama Ɛhɛn. ŋke gbe o. Ne tɔ be nya ko sɔ ɖe ŋuti. Par exemple be ezu pasteur alo egblɔ nya vlo so Ministre ministre ŋutia. Oui. Bon, est-ce que ko le bia nya ɖe e reconnaître be Ezu amea. ezu amea? Bon, ne be e reconnaître be ezu amea ɖe, bon, enya wa Ele simple. ele simple. Donc, bon, nzumi, wa nu ke ma wa ɖe, ne trɔ yia, ma trɔ ma dzra nu ɖo lo. Ade kuku na mi kpɔa, enya wa Ekpa. ekpa le funu. Ta, comme be mi le nya me oa, mi nya nu ke le dzɔ le funu tutu o. Wa nu ke ma biɔ so mía tɔwo nyugbe na míakpe ɖo Ferdinand ŋuti ne ba te ŋu to le Enya me. enya me. Ye ŋuti le to nɔ be nya evem viɖe. Mercredi nye ki mi na anyi. Mi na anyi sugbɔ Ne ŋutɔ. nya mo ɖo No, ŋuti. mi na anyi, mi ka sun sugbɔ. Wa ba va tɔ be ne nu ke wo lé le kea, evem Ye nu viɖe. ke eɖe fu viɖe. Ɛhɛn, evem viɖe. Ta nya pe nye gbedoɖa nye bena Mawu ne ve nu ne ba te ŋu to le Enya me. enya me. Ɖo ɖo fɛ da ne ma. Nya be la to le nyawo me tsã. Oui. Ne ba tɔ be ye wɔn eya mi ɖe kuku. Ne wɔn ye nya ne nya wɔn ŋuti wo yɔe be ebe ame ɖewo wo nyi pastor alo ko mu nyi pastor alo ame ɖewo tsɔ do tsɔtsi mu do tsɔtsi oa. Ne wɔn eya mia la Agbea fɔ ŋutɔ nɔ. ɖe tsɔtsɔ keke le agbea ŋuti lo. Mia la fɔ nɔ. Mia tsɔtsɔ Be ke nɔ wo la. be wo ne kpɔ nya wɔn gbɔ. Ne mia nɔvia ne te ŋu to le Enya me. enya me. Ame kewo tsã yi ŋdeke ya mi le do gbe ɖa be le leke nyawo yi ɖo wa no gbe se wa be nume nyawo kpɔa nu ko wo la gblɔ nɔ kpɔa no gblɔ nɔ kpɔa ne wa tati wo ne wa gbɔ va wa ba xome lo. Akpe ya ka. Enya mi ma nɔ fo vɔ mia kpɔtɔ anɔ kunu wɔn le yi keke. Ah, nene. Ale ke nɔ ava ale va wo nu ake da se dzoɖa gbea. Mia tɔ ayi parce que Oh, dzoɖa gbe egbe ŋutɔ tsã. Eh, meme Kaka kaka midi wɔn. Oui. Mi la se. Et puisque mi ɖo anya me tutu porte plainte le le procureur gbɔ keŋ gbɔ nya wa le gama gbe ya. Mia mɔ dze nuwɔn ti kpɔa. Nene nɔ yi wɔn. Mia dzra nu ɖo la. Nene. Mia dzra ɖo nɔvi ko mi nye Togo nyigba dzi. Ela yi la. Ele vivi ɖe ŋutɔ. Nya Le be yo. O la to le me. O la O la to le me. Ke miawo le gbɔgbɔ ya me ka le mia dzi. Ela to. Eh, me ka le mia dzi. Me kpɔ yi dzɔ ŋutɔ. Le yo katã le gbevi dze be la nu be ko na ƒe kple nɔviwo katã ya dzia. One tsi te ɖo One tsi nya ŋuti mia te dzra nu ɖo lo. Nene nene. Ele vivi ɖe ŋutɔ. Je crois que ce qui se passe actuellement dans le dossier de Ferdinand Ayité, je peux le qualifier d'incongruité juridique et judiciaire. Hier, mon client m'a appelé pour me dire qu'il a reçu une convocation de la part du BRI. Donc, je lui ai demandé d'y aller. Et je suis venu le croiser finalement ici aux environs de 11 heures. Et on a vu le commandant. Il a commencé par nous jouer une vidéo sur sa télévision en demandant à Ferdinand s'il se reconnaît dans ses propos. Ferdinand dit oui, je me reconnais parfaitement dans les propos. Et il enchaîne en nous disant qu'il a reçu une plainte de deux ministres togolais, les ministres Adedje et puis Agbetomé, que c'est eux qui se sont plaints pour outrage à autorité, pour diffamation. J'ai en même temps insisté à voir la plainte. Il a dit non, on va commencer quand même l'audition, le temps pour lui d'organiser les choses pour me montrer la plainte. On a commencé l'audition, finissait aux alentours de 19h et après, il prend une décision pour me dire qu'il va le garder. J'ai dit, vous le gardez sur quelle base? Il me dit que sur la base de l'article 490 du code pénal. J'ai dit, ok, faisons un peu de pédagogie. Le gars a été arrêté dans l'exercice de ses fonctions. Il est journaliste. Au Togo, le délit de presse a été dépénalisé il y a 13 ans. Donc, il y a un code de presse qui est destiné aux journalistes et qui n'a pas prévu de mesures de garde à vue. Les délits de presse, on sait comment on les traite, on vient au tribunal, on fait une citation et puis la procédure suit son cours. Ce n'est pas par ce canal-là que vous allez faire ce travail. Il a quand même passé outre et il a gardé mon client. Ce matin, on revient à nouveau et je lui dis en préalable que je dois voir la plainte par laquelle vous avez été saisi. Donc, il tournait en rond en faisant des appels par-ci, par-là. Finalement, 30 minutes se sont passées. Il m'a appelé pour me dire que il est dans l'impossibilité de me montrer la plainte, encore moins le réquisitoire qui les a saisis. Et donc, je lui ai dit clairement que dans ces cas-là, ce qu'ils sont en train de faire, c'est ce que nous appelons en français basique de la forfaiture et de l'abus. Parce qu'on ne peut pas arrêter une personne. Et sur la simple base d'appel téléphonique, le garder jusqu'à présent sans lui notifier expressément ce que vous lui reprochez et dans ces conditions, la plainte qui vous a saisi, bien le réquisitoire du procureur qui vous a saisi. Jusqu'à présent, il n'y a aucun document de la sorte qui atteste véritablement qu'il y a une plainte soit du ministre Adédé, qu'il y a une plainte soit du ministre Agbetomé, ou bien qu'il y a une réquisitoire de saisine. Il y a absolument rien de tout ça. Et donc j'ai demandé à mon client de ne plus répondre aux questions parce que en répondant à ces questions, on participe encore plus à de la forfaiture. Donc on ne le fera plus. Ils ont décidé alors de le mettre en cellule, de le garder sur la simple base d'abus. Vous reconnaissez en même temps que c'est ce que nous appelons la loi du plus fort. Donc Ferdinand est gardé, on attend ce qui va se passer. Ce que nous allons faire, c'est enclencher les recours qu'il faut. Je crois que les gens qui sont en train aujourd'hui de diligenter la procédure dépendent directement du parquet. Nous allons saisir le procureur de la République. Hier, je lui ai envoyé plusieurs messages, il n'a pas répondu. Aujourd'hui, je vais encore le saisir formellement pour le cas de mon client, puisqu'ils sont trois, ils ont été appelés également, les autres sont là. Donc, dans ces conditions, on verra ce que ça va donner. Likez la vidéo si ce n'est pas déjà fait. Laissez aussi votre point de vue en commentaire.